Hrơi anai hrơi sa tŏ tui hrơi Khua tal pă amăng thun đăo. Tơlơi pơđŏk Luka 2, mơ̆ng 22 truh 40. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm tôm laih dŭm hrơi đah mơ̆ kih buah kơ gơñu, tui tơlơi phiăn Môsê, gơñu ba mơmuai pơ Yêrusalem đah mơ̆ pơyơr kơ Khua Adai, tui čih laih amăng tơlơi phiăn Khua Adai: Djŏp ană kơčua đah rơkơi amra laĭ pơkom pioh kơ Khua Adai, hăng tui pơtăn amăng tơlơi phiăn Khua Adai, pơyơr hơduah dua drơi kơƀôl ƀôdah dua drơi ană kơtrâo. Anai ƀơi Yêrusalem hmâo sa čô anăn Simêôn, mơnuih tơpă hăng triang đăo dŏ čang tơguan kơ tơlơi alum kơ Israel. Hăng Jua Adai dŏ ƀơi ñu. Jua Adai pơrơđah brơi kơ ñu, ñu ƀu djai ôh hlâo kơ ƀuh Pô Kristô mơ̆ng Khua Adai. Yua mơ̆ng Jua Adai, ñu nao pơ sang hơduah. Lơm amĭ ama ba rai mơmuai Yêsu Khua đah mơ̆ ngă tui dŭm tơlơi phiăn pơtăn boh tơhnal kơ mơmuai, Simêôn pi mơmuai ƀơi tơngan, pơư pơang kơ Khua Yang Adai hăng laĭ: Ơ Khua Adai, tŭ tă anai, Ih brơi bĕ ding kơna Ih nao amăng tơlơi rơnŭk rơnua tui hiăp Ih. Kơyua dah mơta kâo ƀuh laih bruă Ih pơtlaih, Ih pơprăp laih ƀơi anăp djŏp khul mơnuih, bơngač pơƀuh pơrơđah kơ ană čar kơwar, hăng pơư pơang kơ Israel khul ană Ih. Amĭ ama mơmuai lăng hling dŭm tơlơi laĭ boh tơhnal kơ ñu. Simêôn pơpŭ bơni kơ ñu, hăng laĭ kơ amĭ ama mơmuai: Anai pô pơƀuh pơrơbuh hăng pơtơgŭ lu mơnuih amăng khul Israel, jing kơnăm pơƀuh brơi kơ arăng pơrơjơ̆. Ih pô sa ƀĕ đao amra tlŏ ih hluh gah bơngăt jua, kiăng kơ pơrơđah dŭm tơlơi pran jua lu pô pơmĭn. Hăng hmâo Ana, sa čô bơnai ba hiăp Adai, ană Phanuel, mơ̆ng kơnung Asar. Ñu lu thŭn biă mă laih mơ̆ng ñu jing dra. Ñu hơdip laih 7 thŭn tôm rơkơi ñu, hăng ñu jing bơnai blâo truh pơ ră anai. Ñu hmâo 84 thŭn laih. Ñu ƀu lui sang hơduah ôh, dŏ ư̆ hăng iâu laĭ, ngă na Khua Yang Adai hrơi mlam. Truh djơ̆ mông anŭn, ñu bơni kơ Khua Yang Adai hăng pơhiăp boh tơhnal kơ Yêsu, kơ abih bang ƀing pô dŏ čang tơguan bruă pơtlaih kơ Yêrusalem. Lơm giŏng laih, abih laih tui tơlơi phiăn Khua Yang Adai, gơñu glaĭ pơ Galilê, truh pơ Nasaret, plơi gơñu. Pơ gah čơđai ñu prŏng tui jing kơtang, kơhnâo bă blai hăng bưng ai Khua Yang Adai dŏ ƀơi ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ Ama Adai, bơni Yêsu Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, mông anai hră ơi Luka ñu čih glaĭ lơm Yêsu Khua trŭn rai ƀơi lŏn tơnah, jing ană mơnuih tui hăng ană mơnuih ƀing ta. Anŭn yơh, Khua Yang Adai pơdŏ laih, pơthâo laih kơ amĭ Maria, ih amra gem hăng tơkeng sa čô ană đah rơkơi. Lơm anŭn, amĭ Maria tơkeng kơ Yêsu Khua. Samơ̆ ñu tôm, đu tôm 8 hrơi đah mơ̆ nao kih buah tui tơlơi phiăn Môsê, pơyơr hơduah kơ Yêsu Khua. Lơm anŭn ƀơi anŭn hmâo mơ̆n Jua Adai ñu hmâo sa čô Simêôn, mơnuih tơpă triang đăo čang hơduah tơguan kơ hrơi alum kơ Israel. Samơ̆ Jua Adai ñu pơthâo brơi kơ ñu kiăng kơ ñu amra ƀuh ană Khua Yang Adai trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai. Anŭn yơh lơm ƀuh amĭ ama čơđai mơmuai ba rai čơđai Yêsu Khua ƀơi sang hơduah, lơm anŭn ñu amra ƀuh, ñu amra pơư pơang kơ Khua Yang Adai hăng laĭ: Ơ Khua Yang Adai, tŭ tă anai, Ih brơi bĕ ding kơna Ih nao amăng tơlơi rơnŭk rơnua tui hiăp Ih, kơyua dah mơta kâo ƀuh laih bruă Ih pơtlaih, Ih pơprăp laih brơi kơ ƀơi anăp djŏp mơnuih, bơngač pô ƀuh pơrơđah kơ ană čar kơwar, hăng pơư pơang kơ Israel khul ană Ih. Anŭn lơ̆m anŭn ơi Simêôn ñu ƀuh tŭm tơlơi anŭn ñu pơư pơang kơ Khua Yang Adai, kiăng kơ Khua Yang Adai pơpŭ brơi kơ mơmuai. Anŭn lơ̆m anŭn jing mơmuai ñu pơpŭ kơ Yêsu Khua, bơni Ama Adai Yêsu Khua.